tai laikais iš šaunuolė vaikai. Ладно. Ну ладно. Ладно, да? Ух ты. Марка, что ты? Слухайте, а там что-то есть. Вау. Прикольно, не? Вау. Прикольно, не? Bardzo fajnie. Zawsze podoba się. Wow. Byłem, no. Wszędzie budynki wysokie, ale u nas jest architektura ładna. Może w Italii ładna. No hotel. Так, ладно. Вау. Круто. Ой, сорт, сорт, мор. Светло есть.
Файно. Файно. Тут докладня. Чекай, чекай. Бардзо ладна. Вау. Ой. Вау. Добре, добре. Веш, я типа надо помнить, что мы тут ходили. Что? Вау, ладно. Вау. Вау, ладно. Алесторгос.